Nagaland Finance Department pra Chief Minister's Universal Life Insurance Scheme under te claim kuribole nimite guidelines dishe. Etu scheme tu family manu khan bhitor te kun kamai kena ghor te ane, tai dunia te nathaka hoile tai khan ke madad dibole nimite ase. Etu life insurance tu ghor te kamai kena ania manu nimite hi ase. Kama manu tu CMLIS portal te register hoi kena thakibole lage. Claim kuribole nimite breadwinner muria laga din hafta bhitor te Facilitation Cell Finance Department ke janai dibole lage. Etu nimite accident khan te hi cover kuribo, suicide pra muria khan naparibo. Accident pra muria nohoile bi disable hoi ja toh accident laga din hafta bhitor te janai kena hadsa toh police ke report kuribole lage aro document kuribole lage. Muria laga case khan te postmortem report toh mandatory hobo koishe. CMLIS scheme under te Nagaland laga indigenous inhabitants sob nimite khula ase. Aro bi jankari janibole nimite number screen te thaka nohoile cmlis.gov.in te sabole paribo koi kena janai dishe.